Apa iya aku kena batuk 100 hari? Daripada terus-menerus dan berkepanjangan, akhirnya aku nyobain nih Brown Caps dari Naturafit. Ini tuh obat herbal yang bantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Batuk aku ini selain udah lama, juga ganggu aktivitas sehari-hari aku. Padahal aku udah hindari makanan berminyak, pedas, dan minuman dingin. Untungnya sekarang batuk aku udah berkurang karena aku konsumsi Brown Caps ini. Beneran sih ini harus nyetok di rumah. Oh ya, Brown Caps ini juga bagus untuk yang punya asma, paru-paru, sinusitis, dan gangguan saluran pernapasan lainnya. Terbuat dari 100% bahan alami dan udah BPOM dan halal juga ya. Yang mau samaan, yuk langsung di check out di bawah.